Hamas numvishije uyu munsi ejo bundi wakoze ikiganiro n'akagabo kirukanye se ngo ni Deni ngo abagore ngo ba Canada ngo n'Amerika ngo nibo bazogenda ngo bakaja kugira ute ngo nibo ngo butabazi bwa FC burimo. Esther afata igihugu atabara abanyisiraheli hari habagabo kandi na Debora umunsi abatabara Isiraheli yari umugore kandi muri abagore bazoja mu myigaragambyo nta mugore wawe urimo kuko nta nabishoboye ntiyojayo nta mugore wawe urimo. Rero sinibaza icyatumye uribwa urashya uratogota watogoteshejwe n'iki bitakureba kuko nta mudafite abagore bafite ubwenge bohaguruka ngo baje gukora baje inyuma ya gisegeti. Namwe gamuzofata abagore banyu ko mubafite nabo muzobashire ku nzira muje kwamagana abifise ariko se abagore banyu bari nothing. Uyu munsi kandi nabonye ukora ikiganiro na Kongoro nawe arasukuza ugira ngo ubwonko bwiwe barabukorupse cyangwa bwaranyereye ukagira ngo ubwonko bwanyu bwuzuyeho amakeka gusa uza amakeka ubwonko bw'abantu butugara bwagiyeho amakeka amaga. Kongoro nawe ngo nk'umubyeyi ngo barashe ngo w'imyaka 90 ngo mu Minembwe ngo ese ngo yarashwe gute ngo yarashwe na guverinoma washakaga kuvuga ko FPR ariyo yamurashe. Mugira ubwenge buke. Niyo mpamvu njya mbabwira ngo ubwonko bw'utugara bwagiyeho amakeka bwagiyeho amaga mwarangiza ngo bavuze none uriya mukecuru w'imyaka 100 yishwe n'abandi warushakaga kubuzegeka kuri FPR kuko ubwonko bwanyu aho murira aho mwubakira amazu aho mutunga imiryango yanyu murira kuri FPR. Ese muzamugira ngo abantu nibazi ko murira kuri FPR abantu nibazi ku bwenge bwanyu bwose bwagiye kuri FPR. Mutavuze FPR ntimurya mutavuze u Rwanda ntimurya. Rero ugahapore ahubwo nta nisoni ugira mubagira uruhare rwo kohereza amadrone yica abantu hariya. Uriya mukecuru yarashwe n'amasasu y'abazarendo na FARDC simbi gusobanura kuko niwe wabohereje warangiza ukaza hari ukiyandagaza n'ubwonko bwanyereye ngo ahaye ngo umuryango uriya mukecuru Paul. How bigenda gute kugira ubwonko bunyereye? Bigenda gute kwishimira amaraso ya bene so? Wica kora wawe waravuze ngo umuzarendo. Ni murye mwitwaje FPR mwitwaje n'ibindi ariko mumenye ko keba na retour ibi bintu dutinde tutebuke bizokugaruka we Kongoro. Hamas dutinde tutebuke bizokugaruka. Tuzabaho mwarapfuye tubeho mu gihari. Gusa ikibazo ndi mukugira utu tugara twose izi mborogezi zose zitugara bagize ikibazo c'amaga bagize ikibazo c'ubwonko bwakurubutse. Rero kwa Tayirfaye muzofate namwe abagore banyu baje kwigaragambya. Kongoro bushize yaraje akubita cha audio cy'iminota 8 imbazagira ngo nibande bagire umwanya wo kumva kiriya ki audio ciwe tituza turatugitegera kuko tuba tuzi ko ibyo ugiye kuvuga ari by'ubusa takizimu bugiye kutubwira. Kongoro adukubite hari ki audio twari ko tugica hejuru avuga ngo abantu bo kundondo ngo bakumuramza ngo bagende ngo basange ngo guverinoma ngo bayakira n'imzeye. Kongo none se babaturaga ubunyine bari hehe? Manawumva gusenga kwacu Kongoro yabaye tombe. Kongoro none se babaturage washikirije leta ubunyine bari ko twaherutse ubashikiriza leta ko tutongeye kumva amakuru yabo
turakubaza kawe Kongoro barihe iriyaga ni ifoto wari wifotojega ngo sobuja asubira guhe amafaranga usubira gura inzu noneho imba woyigura Chicago wari waguze ya Texas sinzi ya Chicago imba nayo wari kugira ngo urire kuri bara y'abavyayi yibo kundondo ngo usubire gura yindi ya Chicago twarakumenya Kongoro urusha fini wararangiye urangira mu bitekerezo urangira mu mutima urangira mu mutwe wewe Kongoro Kongoro wararangiye wumvishije abapfurera ukuntu bakubwiye ngo kuva umunsi ugera uvira bakakubona ngo niwe munsi amadrone yatangiye kubatera ngo niwe munsi wewe Kongoro ni wowe ngo wabazane gobwe y'amadrone none hariya batangiye kuvuga ngo bari kwanga ngo drone yabashwanyaguye ngo kamwe ngo kamunyofu Imana yatwigwaneho iri hejuru Imana ya Kongoro iri kuzimu Kongo Imana za Bayaru zusenga ziri kuzimu Imana yatwigwaneho iri hejuru hari umuntu waravuze akajambo keza yavuze ngo Imana ntiratsindwa ngo twigwaneho ntizotsindwa Kongoro mukanyura tweetingi ngo drone ngo zitange ngo guhahamura abaturage bahi abazarendo turakubujije turakwamaganye Kongoro wamenyereye kurira ku maraso y'abana batwirwaneho ubu nyine bamefungwa amacu ubu nyine abana bose wasanzibirije ngo basange guverinema bose ubu nyine muri twirwaneho abana bose Kongoro ari mu kubabesha mwa abaturage mwe mureke kumva Kongoro mu minsi ishize yari yaragize ikibazo cy'ubugwayi bwo mu mutwe birashobora amakuru avugwa ko yoba yarasubiye gusubira kurwara ya ndwara yo mu mutwe Kongoro ibyo tweetinga byose ni zero imurenge turiho tuzobaho tubeho uriho tubeho udahari tubeho gisegeti yapfuye tubeho gisegeti ariho kubera ko dufite iki Imana yacu iri hejuru iyawe na gisegeti iri kuzimu bye hello ewa numvise amakuru ya Nyamusaraba ngo yazamutse ngo ageze mu Kajembwe ngo agiye ngo gusoza ngo wa mugambi wa Ndayishimiye na Gisegeti na Kayumbe Nyamwasa nkicara nkibaza urugamba Nyamwasa yahereye ahunga igihugu akagenda karabona uru rugamba rw'abanyamurenge azarutsinda Kayumbe reka nkubwire wafatikanyije na FARDC ufatikanya na FDLR ufatikanya na Ndayishimiye ingoma y'abadede kugira ngo murangize abanyamurenge ariko wibagiwe ko mu gutura imurenge wowe ntiwabigizemo uruhare no kuhadukura ntuzobigiramo uruhare uko twisanze hariya ntukuzi nuko tuzohava kuko bivuga ngo tuzohava tuzobimenya reka nkubwire Kayumbe Nyamwasa urihenda cyane na P5 nta nzira nimwe uzigera ubona iciye mu banyamurenge ngo mutere u Rwanda imurenge ni iwacu kandi naho abanyamurenge imurenge ntabwo P5 izohatura n'umunsi n'umwe ahubwo utera imbaraga abantu
wahunze kugushaka byivuye inyuma. Reka tukubwire Kayumbe, umutima ufite w'ubunyamwanswa wo kwica abanyamurenge, kubakorera jenoside. N'ubu turababazwa ibyabaye muri 1998. Iyo tubibona amarira yacu agatemba kabisa, kuko iyo twibutse ibintu byagiye bikorerwa ku batutsi bo muri 1998 tubaha pole. Ukabyirengagiza, wararwaniye ubwoko bw'abatutsi kubaho, ariko kuri uyu munsi Kayumbe Nyamwasa ukaba ufashe inkota yo kurangiza abanyamurenge ngo barandure. Uribesha cyane. Ndakwamaganye nk'umunyamurengekazi, ndakwamaganye wewe n'ingoma yawe Ndayishimiye n'abadede. Ntabwo muzodukura imurenge nubwo muhagurukiye kuturambura, ufatikanyije na Nyamusaraba n'abariya bose, ngo nkawe Kayumbe Nyamwasa ngo wifatikanyije n'ingoma n'umuhungu wa Habyarimana. Kayumbe Nyamwasa ngo ufatikanyije n'umuhungu wa Habyarimana gukuraho ubutegetsi bwo kwica abanyamurenge. Nta mahoro muzabigiramo. Ndabarahiye ngo iki nico gihe cyanyu cyo kurangira. Iki ni gihe cyanyu. Wewe Kayumbe Nyamwasa ugiye gupfa, ugiye kurangira. Nyamusaraba niwe warutangije, agiye gupfa. Mwese uyu munsi tworira, ariko ejo muzorira. Murakoze.